hula-hulanta. Alai andorang so diuduti hami angka di paradaton i, lehon hamu jo di hami tingki mangkatahon parbue-bue. Mauliate do. Songon i ma nang di hamuna haha doli nami parhundul nami. I ma hula-hulamuna marga Sihombing, suang songon i nang haha parhundul nami marga Sihite. Dison ro do hami manghuti, i ma na dihuti ni nantulangmuna parbue pir, i ma na so sadia i. Molo tung songon i pe amang boru na boi tarpatupa nami parbue pir, dohonon nami ma songon hata ni parbue pir i. Pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma pongkimuna saluhutna raja ni amang boru nami, luju-luju ma angka pangomoan. Ianakhon nami dohot beremuna, laos mangihut ma muse patupahon adat na gok tu hulahula nami Sihombing. Anggiat ma tutu Sirumbang Gaol. Songon i ma nang dohonon nami tu hamuna raja ni hulahula nami saluhutna rombongan ni hulahula sian toru tu ginjang. Asa anggiat songon na nidokmuna i angka raja nami. Asa pir ma pongki tutu, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tutu angka tondi nami, julu-julu ma angka dalan ni pangomoan. Emma tutu. Jadi songon i do angka tulang na basa. Dison di las ni roha nami, di na marhasohotan ni on angka berem on. Las roha nami. Huboan hami songon siriang-riang, i ma musik on angka tulang. Di roha nami nian angka tulang, asa ro hami marsomba-somba hamu. Alana songon na nidok ni natua-tua, ndang suda inna pulu na so sangkot balunya. Ndang suda ulu ni dalan tolon nami angka tulang. Nang pe sibahenon na so sadia. Ala ro nama hami mandapothon hulahula nami, baen damang ma musik somba i asa somba hami do hulahula nami on. Ito ma. Naeng sahat ma hami pasahathon beme na uli na denggan angka tamiang. tu berenami nang laenami. Baen hamu ma jo damang. On gondang na on partusi. tu hasahatan. Marpanganju ma hamu angka tu naposo nami, angka raja nami, raja ni hulahula. Jadi on pe nuaeng, dison hupatupa hami songon somba ni uhum nami tu hamu raja ni hulahula nami, marga Lumban Gaol. Ise ma pasahaton nami, raja nami? Mauliate ma, raja nami. Raja ni hulahula nami, tongka ma tung tos. Boi ndang hupangke hami maradophon hamu raja ni hulahula nami. Anggiat ma asi roha ni Tuhanta pardenggan basa i. Di angka sipanganon na hupatupa hami, na laho panganonmuna di bagasan tingki on. Las ma roha ni badanmuna, las roha ni tondimuna. Asa husingkop ma songon na nidok ni natuatua. Asa bagot na marharto ma ina di agatan di rura. Horas ma raja i na manjalo. Songon i ma hami tongtong na mangalehon, songon i ma nantulang. Emma tutu. Tapuji ma Tuhanta di bagasan tingki on, alani lehon do di hita hahipason, lobi ma di na mamungka pardongansaripeon, boru nami na gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe hela nami. Ro hami tong rombongan ni Lumban Gaol pasahathon indahan las, indahan sipailehon. Lomo ma panggabean, lomo parhorasan di hamuna saluhutna. Dison muse mangihutna, i ma dengke sitio-tio, dengke simudurudur. Asi ma roha ni Amanta Debata. Tio ma hamuna tu joloan na ro. Jala mudurudur ma hamu tu dolok nang tu toruan. Tung songon i pe on, raja ni amangboru. Palias ma anggo tung tos, holit pe ndang pola hupangke hami. Tung on dope na tupa di bagasan tingki on. Antong, tangiang nai ma songon nidok ni natuatua. Bagot na marhalto ma i niagatan di robean. Horas ma saluhutna, amangboru nami na manjalo, horas jala hipas ma hami hulahulamuna pasahathon. Sidoboti ma raja ni amangboru. Emma tutu. Mamboan dengke simudurudur. Ris baen hamu, amang, ris baen hamu. Unang adong na so dapotan. Dipasupasu Tuhan. Sekeluarga na penuh cinta kasih sayang ma hamu. Dirahmati Tuhan sampai akhir hayatmuna. Tubuan anak, tubuan singkoru, tubuan anak ma berengku. Donganmuna ma i, tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Jadi tung songon i pe dengke on bere, patupa tulangmu, natulangmu, sai sipanganon kesehatan ma on tu pamatangmuna. Mauliate. Boru, tangiang ni amangboru. Parjolo ma do mauliate ma tu Amanta Debata. Karena diberikan dia kesehatan. Antara-antara kalian, semoga semua apa yang kalian inginkan tercapai dalam berumah tangga ini, bere, atau boru, bukan seperti apa yang kalian bayangkan. Harus bisa menahan ego masing-masing. Jadi seperti ikan inilah, semoga kita mendapatkan cucu yang banyak, perempuan yang sehat, dan sampai hari tua. Ya, tulang mendoakan dia. Jadi songon i ma di bere nami dohot boru nami. Di sini datang tulang bawa ikan, kalau di bahasa Bataknya ikan simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Jadi dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandok tu hamu berengku dohot tu borungku. Tubuan laklak ma di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu ma i tong saur matua. Pinantikhon hujur ni natuatua tu bere. Tu dia pe bere nami mangalangka dohot boru nami, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ku berdoa dengan jiwa dan tubuhku setiap hari sepanjang hidupku. Dengan nafasku aku berjanji padamu untuk hidup hanya untukmu. Oh Allah, Kau bangkitkan jiwaku, cahayamu terangi hatiku. Hidupku ku persembahkan padamu. Ku milikmu, ku milikmu. Kini ku tahu rasanya hidup dalam cahaya kasih-Mu. Kini ku tahu rasanya menemukan damai di hati. Seandainya semua tahu indahnya mengabdi pada-Mu. Seandainya semua tahu kasih-Mu lepaskan belenggu, bebaskan ku, kuatkan ku. Oh Allah, ku bersyukur pada-Mu, walau kata tak sanggup ungkapkan, Kau buatku mampu lawan keraguan dan tegar hadapi tantangan. Hanya Kau sanggup bangkitkan. Musik na hombar tusi asa hujalo hami di haroro ni angka tondong nami, di angka na marholong ni roha tu hami. Pengantin, pengantin, pengantin. Alai adong dope dison, asa mangarean. Hurang do, jadi marhite Simpan batu. Apa simpan batu? Nunga jambar di boru nami, boru ni Ompu Randa. Oke. Selesai. Sudah, sudah, ya. Uma, on nama. Oke. Ompu Dahlan. Sama, dua nama juga. Mauliate ma di hita saluhutna, ala tongtong boi hita pajumpang di bagasan hahipason. Didok natuatua, jolo tiningting sanggam, asa binahen huruhuruan, jolo sungkun hami marga, asa boto hami partuturan. Ia hami marga Lumban Gaol, nga ro mandapothon hamuna, sidok boti ma di hamuna haha doli nami. Jadi tos ma i di haha anggi doli nami, jolo tiningting sanggam asa binahen huruhuruan, jolo sungkun marga, asa binoto partuturan. Jadi ro hami haha doli nami, i ma marga Sihombing do hami haha doli. Mauliate ma di sora ni damang marga Sihombing nami, i ma marga Sihombing na tarbarita ala ni hau burjuon dohot gabeonna. Ro hami nuaeng dison mandapothon hamuna, i ma marpuntihon sian boruta na nialap ni beremuna, i ma boru Lumban Gaol. Laho pasahathon sinamot na godang, nian mansai balga do hujalo hami tu horong ni borunta on. Alai tung pe songon on nuaeng, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, ala tipis dope hulinghuling nami. Sidok boti ma di hamuna haha doli nami marga Sihombing. Anggiat ma tutu marhitehon on na gabe sisada boru hita tu joloan on, asa tangkas ma tangiangkon. Sidok boti ma haha doli. Mauliate ma di hamu anggi doli nami, i ma marga Lumban Gaol. Na tingkos ma i tutu na pinasahat nami on. Nangkaning pe di jambar juhut di na manjalo jambar juhut nami, i ma sian tongatonga ni pamoruon dohot tu hami mauliate. Dison pe hamu nangkaning manjalo songon sinamot ni boru, bere borumuna nang boru nami. Godang dijalo hamu jala dohot tu hami mauliate dipasahat hamu sinamot ni boru. Dison pe antong anggi doli, las do roha nami disi. Dohonon ma tutu, molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di pudi, hamu ma di jolo. Suang songon i ma di boru nami. Molo di jolo nami boru, boruhon do anggo boru. Jadi pos do rohangku na mangajari ma hita. Laho anggiat di na marrumah tangga nasida, di na marrumah tangga na baru. Boi rap mandukung nasida, rap patuduhon angka dame na sian Tuhan i ro di tongatonga keluarga boru nami nang boru nami. Songon i ma jo hata tu hamu. Songon i ma di ho bere nang di ho boru. Tahu nggak bahasa Batak? Tadi Bapak sudah menyampaikan sinamot yang diterima Bapak sama kami, tulangnya bere kami, menampakkan bahwa satunya kami dengan Bapak antara Sihombing dengan Lumban Gaol. Kalau ada persoalan bere boru, suang songon i di persoalan di rumah tangga, pos do unang tong tu Bapak laho. Molo tung dope hami, boi do naeng melalui WA, melalui telepon, alualuhon hamu kekurangan ni bere nami. Alai pos do rohangku di ho boru, berpendidikan do. Dame, jalankan rumah tangga dengan baik. Tak ada yang mustahil dalam dunia ini kalau satu hati. Songon i ma di ho berengku Sitepu, tulang bangga. 2 bulan yang lalu kami sudah bersampaikan sama tulang, tiga tulang. Pertamanya tulang perempuan, tulang maniko, lanjutkan senang tulang. Tapi percayalah bere, kalau kau sekarang sudah menjadi tata negara, jadikan itu panutan bagimu agar bisa membina boru nami on tu jolo ari. Jadikan itu satu pelajaran, jadikan itu satu pedoman hidup agar bisa membina. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Hot pe jabu. Boru ni ise pe dialap ho berengku sian pudi. Bohot do i boru. Songon i ma. Hupasahat hami ma. Naeng ro ma anggi parhundul nami, mandapothon hami, manjalo hami. Baen hamu ma musik. Amma ba'du, puji syukur tapasahat tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala ni denggan ni basana, di bagasan sadari on, boi hita marpungu di inganan on, mangulahon adat istiadat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i. Jadi, dison hami lae dohot ho ito, ro mamboan ulos pansamot. I ma marsialahon naung mambuka bagas parumatanggaon ni anakkonta. Anakmu gabe heranami, borunami gabe parumaenmu. Alani i antong, tung songon dia pe tipis tuan hami ulos on, apal ma pinasuna di hamu laenami dohot ibotonami. Ulos pansamot on, pansamot i do di bondi hamu, paganjanghon umur di hamu. Ganjang ma umurmu antong sahat hamu tu na saur matua. Torop ma liburna pinomparmu sian angka pomparanmu, tarlumobi ma sian anakkonta na tapestahon di bagasan sadari on. Antong alani, dison ulos na ganjang, ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas, sipaimaonta sian Tuhanta i, sian on sahat tu joloan on. Antong alani, songon dia pe apal ni ulos on, anggiat ma unang manarita badanmu, unang manarita tondimu. Anggo ulos on, parhitean mangido doa, manang mangido rejeki, manang mangido pasupasu sian Allah Subhanahu wa Ta'ala do on. Anggo na pasahat pasupasu i do rejeki, Allah Subhanahu wa Ta'ala do. Alai hami angka hulahulam mangido tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, asa anggiat dilehon hamu sian hamu sahat tu na saur matua. Songon i ma hata sidohonon nami, andung Tuhanta pasupasu nami. Langsung ma, ator. Di parmusik nami. Gabe. Na malo nami, naeng pasahat tulus pasahat ma hami. Gabe, gabe. Baen ma amang musik na parmusik. Jadi songon i ma di ibotongku nang laengku. Sahuran nami ma songon na didok ni natuatua. Asa tor halumpang ma iangkon boi di lombu. Tali pasa tu bulu ma horbo. Tu pempeng ma ibotongku nang laengku, songon na tua ma tu bulu ma horbo. Emma tutu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Sahatna. Semarang, mate bapana. Ndang adong dope ditanda imana manang na aha disi. Alai nang pe songon i, dipatinggil hami do. Pinahas sitipak hilala ni boru di Serdang. Alai marhite hono ni nang dua homa. Asa hatop ro rongkap i, angkang dua dua nai. Molo ahu izin dope ho, menikah. Masubuat di Manado, na rohangku nama. Ndang manang na gabe ala boru di Serdang, di Torbulean, menikah, ndang na subuat. Las boha pe tahe na di Portugal, rejeki berbeda-beda. Ndang ma hamu marumah tangga, sitiruon ma hamu. Molo ahu sian na jolo, ndang pala ia hami dibege halak berbeda, alai tetap berbeda. Ima, sidohononku hamu dua-dua. Alana ahu, parhupahupta da. Holan mangula do ho. Jadi, manang na adong ulaonmuna di huta ni halak, gabe mangula hupahupta ulaonmuna i. Unang ginjang roha. Mangkadok hupahupta na ise. Tarlumobi angka dongan na pogos. Unang Tubuan laba ma ho dison tulang. Alana mulai tubu ho silaba do hubaen. Ndang hubaen manang na ise, ndang hubaen Sibute, ndang hubaen Sibute. Adong do goar ni boru Sibute. Adong do goar ni boru Silaba. Alai marhite ho marlaba ma ho. Sesek ma ho marroha. I ma sidohonon nami, pasahat hami ma do tuson. Hami bapak opat. Bapakku si nomor sada nian. Bapakku si nomor dua ndang adong be. Pas mau kuliah, laho ma bapak be. Bapakku si nomor tolu nian. Bapakku si ampunan nian. Inongku si ampunan ma laho. Jadi ito na ba. Songon manida hami angka amongmu, angka ibotong, dibaen ho. Ndang hea diparuhut hami na so sila tu ho. Ndang hea didokkon hami asa ginjang roha ni boru nami. Ingkon tunduk, patuh, taat beragama, i do ajar nami, tarlumobi ajar ni bapa na inang. Jadi alani i do, nunga menikah be hamu nangkuari. Mambentuk rumah tangga na baru be hamu. Anggiat ma antong rumah tanggamu rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Nangkuari nga dipatorang be di kantor tua. Aha do dapotan ni i sebetulna. Jadi hatorangan na i ingkon pangkeonmu ma i di saleleng ngolumu. Setiap melangkah pangkeonmu ma i. Adong cinta, adong kasih sayang, baru ro rahmat. Ro arta, ro gelleng, ro dia angka na asing, i ma rahmat i. Antong alani i di helangku nang borungku. On baru mangaranto. Helangku na leleng ra mangaranto. Jala ho pasukan berani. Borungkon mamboan laba peniulu. Na barani tu na meniulu. Sabotulna on luar biasa songon on. Anggo saleleng on, hulahula nami do. Alai ro ma ho gabe hela nami songon ho ma martulang tu hami. Na binambu ni, na binillibu ni, na dijujui hami ho gabe martulang tu hami. Antong alani i, nang pe suhar partuturan i dibaen ho, ulang nami hian ho gabe hela nami ho. Gabe ma hamu maranak marboru. Diboan hami dison ulos na ganjang, ulos godang rambu, naung bintang maratur ma on. Asa ganjang barita gabe barita horas sitio nami sian hamu hela nami, boru nami. Torop ma libur pomparanmuna tu joloan on. Malo helangku, malo borungku mangatur kehidupan, tarlumobi ma permasalahan. I do anggo pamatuperna. Antong alani i, masiamin-aminan ma antong hamu songon na martigaon, marsitungkol-tungkolan songon suhat di robean. Asa anggiat situbuan tata, situbuan singkoru, dohot situatua, situbuan anak hamu antong, situbuan boru, tangkasan ni antong hamu sahat tu saluhutna. Antong alani i, masianjuanjuan ma hamu songon na sian dolok, na sada di dolok, sada di toruan. Rap mangangkat tu dolok, rap mangambur tu toruan. Molo adong na sala, tangkas hamu marsianjuan. Asa anggiat jumpang na nijalaonmuna, tarida na niuluanmuna. Antong alani i, dapot ma na uli, dapot na denggan. Anggiat ma hamu rumah tangga sitiruon, rumah tangga na berbahagia. Situbuhon anak na bisuk hamu, di surga siseahan, di pudi sipaimaon, di tonga-tonga sihaluduan. Tubu ma antong anak di hamu dohot boru, anak na bisuk, anak na olo marroha, anak na olo marguru na gabe parguruan, anak na olo marsiajar na gabe boi mangajari. I ma na boi dohonon nami. Antong, jolo tapatama hata pasupasu, asa tatahu i. Jolo jadi antong ma. Antong amang parmusik nami. Gabe, gabe. Antong sahat nami ma ulos sada tu hela nami dohot boru nami. Baen ma musik na tabutuh. Jadi, adong pe hata pasupasuan di basanta. Jadi pasahat ai ma tu hela. Ai ma tamba ka hela. Jadi di ho hela. On ma na nidok na mandar hela. Molo adong ulaon di hami hulahula, lopes sondaru. Ringgas susuhonna. Molo adong ulaon di hamu, angka na marulaon tubu. Tangkas do di rumpun muna, i ma simun di halak Batak, asa sangap jala burju. Alai sumbayang boru pangkeon ho. Molo baru torus mandarma on, berarti angka i pangke ho. Berarti malas ma ho angka punguan-punguan manang angka tuan. Alai molo gabe buruk ho on, molo gabe barita ho na langsung itu tuan, i ma na jago. I ma na toho. Jadi antong alani, pas ma damang dohot borungku mamangke ulos hela on, ringgas ma damang mamangke damang. Antong alani, nunga dipasahat hami tu ho ulos hela dohot adat hela. Dohonon nami, songsonan nami na songon nidok ni situatua. Asa bintang di sipantongan, ulaon sorot di dolok ni situatua. Tu joloan on, situbuhon anak ma antong hamu di sitorop. Tangkas ma antong donganmuna sahat tu na so matua. Emma tutu. Asa tu isuk ma ia dohot na i tangkas na ni boga. Tu joloan on, situbuhon anak na bisuk ma antong. Jala tangkas ma antong na tangkas na roha. Emma tutu. Asa sahat solu, sahat hamu di togu di bontean. Nunga dijalo hamu ulos hela dohot adat hela. Tangkas ma hamu antong na mangolu, jala sahat tu panggabean, jala horas-horas. Songon i ma sahat ni hata. Emma tutu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh ma. Syukur alhamdulillah, kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mangalean tingki dohot waktu di bagasan sadari on, boi hita marpungu di bagasan na marsakat na martua. Selawat atas Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mengiring-iring kita dari alam kezaliman sahat tu alam na terang, i ma na talambi di bagasan tingki on. Na parjolo sinuhut nami tu hela nami nang songon i boru nami. Syukur alhamdulillah ma taruhon tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ari di ma hita so boi hita marlas ni roha di bagasan tingki on. Tarlumobi angka hami angka hulahula, i ma na menghadiri akad pernikahanmuna, suang songon i na jala pasahathon sulang-sulang na bot tu hami angka hulahula. Jadi di siala ni i hela, nang songon i di ho boru, pasahathon di pesta sadari on. Di siala ni i huboan hami do sada tandaramata, i ma sebagai kenang-kenangan sian hami angka sijuajuan. Molo tung pe annon boru dohot ho hela, songon dia panglean ni angka bapa dohot omak tua, las roha ni borungku, las ma roha ni hela. Di siala ni i, sai anggiat ma tu joloan ni ari on asa mangkiat ma antong sian na dao manjou sian na jolo angka parlabaan di hamuna. Naung membentuk rumah tangga na baru hamuna. Asa anggiat keluarga sakinah mawaddah warahmah hamuna tu ari na naeng ro. Sahat on hamuna di ujung dormuna. Molo tung pe tangiang na hubaen hami parjolo, angka songon parompa na diboan ni omak tuam, mangompa anak ma i, mangompa boru tu ari na naeng ro. Bintang na rumiris ma i didok ni boru tua. Asa anggiat tu joloan ni ari on doa nami antong hami sijuajuan. Tuan anak ma hamu riris, tuan boru torop, jala tangkas ma i dongan nami. Pasahaton nami, gelleng nami, baen ma musik na opat tusi. Ndada boi baen na gelleng nami.